Ecclesiastes 12:13, fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Ang ato lang tibok nga katungdanan sa Ginoo no, ang pagkahadlok sa iya ha. Og ang pagtuman sa iya ha, His commandments, keep His commandments. Asa man ang commandments igsoon nasa pulong sa Ginoo ang Biblia. Hallelujah, mo na yung mga commandments diya basahan na igsoon, pamalandungan na adlaw o gabi aron nga dili ka ma-hopeless. Magpabilin ka nga adunay paglaom, malipayon ka no, adunay kalinaw ang imong kinabuhi. Kaysa diya nga dili ka mamalandong sa mga saad sa Ginoo mo na nga ma-hopeless di ka igsoon, maproblema gi ka permi igsoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mao na atong duty mo din ay katungdanan nato igsuon nga samtang nagbuhi pa ta, ang atong pagkahadlok sa Ginoo, atong pag-obey sa Ginoo sa iyang mga pulong. Mao nang ang atong angayan nga buhaton. Hallelujah. Praise the Lord. Sa atong kinabuhi usahay ba, daghan kitag mga kabalaka, mga kahadlok labi na sa atong kinabuhi no, kanang labi nagnaay balatian na to, mahadlok din ta, mabalaka din ta igsuon. Hallelujah. Praise the Lord. Nga wala na to gihuna-huna ba nga kanang ang Ginoo mo ginagbuot sa atong kinabuhi, siya gid ang tag-iya sa atong kinabuhi anytime. Og dili pa nato panahon, di man kita mo panaw dis kalibutan, pero og kanang bisag unsaon natong amping sa atong kaugalingon igsoon og panahon na nato musugot man tag sa dili igsoon mo panaw kita dis kalibutan. Hallelujah. Praise God. Naon ang mga kwartahan igsoon, mga milyones ilang mga kwarta. Oh, buhato na nila tanan no, grabe daw kailang gasto sa ospital, pero patay hapon. Tungod kay walay permanente diri sa kalibutan, ang tanan kakawangan lamang, dili permanente. Hallelujah. Walay permanente kung unsa may naa sa imo karon igsoon, ayaw pag huna-huna nga permanente na ka no. Kaya sa atong kinabuhi daghan kitag mga garbo na atog yung kuanon ba nga abi natog okay. Praise God. Tungod kay daghan natag panalangin. Hallelujah. Na natay mga unsa pa na diha mo na atong ikapasigarbo, dili na ang kaayos Ginoo sa atong kinabuhi. Nawa na napadaplin ang Ginoo. Praise God. Buto na nato nga ang tanan hinulaman raman. Dili man na nato forever nato nga madala, dili na maato kay kung maato pa na ignon bala og magkakuan-kuan ta igsoon nga maningkamot gyud ta pag maayo. Balag di ata matulog ba. Trabaho ay gyud ta para kay kana atong balay, kana atong sakyanan nga nindot kay madala man natog langit, pero di man nato madala igsoon. So mas maayo gyud nga i-balance nato, or di man ato mabalance, mas maayo pag gani nga ato pag yung palabuan gyud ang atong espirituhanon igsoon kay at the end of this life no, kanang wa gyud tay madala ng tanan igsoon. Ang atong hope, ang atong paglaom na ada sa mga saan sa Ginoo kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Praise God. Dangan doy bakala na igsoon. Hallelujah. Eternal life. Wala na kasakit. Lunlun kalipay sa walay katapusan. Ug dili pud ka makanto dito sa langit igsoon no. Eternal nga kasakit po igsoon. Adlaw o gabi magkagot ang imong ngipon na pagiulod no, nga dili mamatay. Magkagot ang imong ngipon dito adlaw o gabi no? Torment no, grabe nga kasakit. Dili gyud ka makapahulay dito igsoon, maayo pa diri sa kalibutan no, kay kung nakay problema makapahulay man ka og ikapoy na ka, pwede ka matulog. Pwede ka nga magkatuloga tibok adlaw. Apan didto sa kalayo igsoon wa nay pahulay mo na, importante kaayo igsoon nga ang mga pulong sa Ginoo dili na to baliwalaon. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo itanom nato sa atong kasing-kasing like a treasure.